Vwala, byenveni ankor enn fwa pour nou topik konversasyon. Nou aprezan zwenn Wilna Accouche, ki anfet reprezantan NGO Green Island Foundations. Wilna, bonzour, konman sa va ozordi? Byen, mersi. Anform pour sa lazournen? Anform. Bon, byen, se vre, en keksoz dan mon lizye ki pe zenn mwan. Alor, konman anvi tire, mon pa kapab tire. Mon a struggle ziska ler nou fini nou topik. Annou ale. OK, Wilna, Green Island Foundations, i kwa sa, konmsi ki sa kalite NGO, ou konnen, annan Green Island Construction, la nou war Foundation, eski zot annan okenn link avek sa lot Green Island, oubyen zot totalman, zot totalman diferan. Green Islands Foundation i en pti NGO, anefe, nou annan, kree depi 2006, ki fer bann travay pour promouvwar soutenabilite dan bann lendistri. Ler nou koz lendistri Sesel, nou koz sirtou lapes avek tourizm. Nou fer bokou, bokou travay dan sa de lendistri avek bann partner pour fer sir pour dir zot loperasyon i pli ver, si mon kapab servi sa term. So, yeah, greener operations, really. Konmsi bann loperasyon ki annan plis laspe protez lanvironnman. Wi, ki plis an tandem avek lanvironnman, me ki, akoz sa de lendistri, zot benefisye avek lanvironnman Sesel, so lapes, byensir, pwason, bann resours lapes. E tourizm, parey ou konnen, i ganny marketed otour lanvironnman. Me nou, nou fer sir pour dir, anmenmtan ki zot benefisye avek sa lanvironnman, zot lenpak osi lo lanvironnman i minim, ki zot kapab kontinyen apresye sa lanvironnman ki otour zot. E ki mannyer zot NGO in formen? Well, in formen par bann zil, anefe, i annan bann zil prive ki osi anvi kontribye dan proteksyon lanvironnman. So, zot in vin ansanm pour kree sa NGO ki donn zot sipor, pour fer sir ankor pour dir zot loperasyon i, vwala, i vin pli green, akoz i annan bokou, bokou demann konmela, menm de lapar bann viziter ki konsonm sa bann prodwi, ki pour fer sir pour dir zot, vwala, zot pli friendly, konmsi, vwala, pli, vwala, zot loperasyon pli friendly. So bann zil in vin ansanm pour kree sa NGO, me osi annan bann eksper, bann dimoun ki enterese, ki'n, vwala, ki'n koste. So, sa vedir zot pa en gran NGO pour le moman? Non, nou en pti, nou en vreman pti lorganizasyon. Me selman ki mannyer nou travay, se nou travay bokou avek bann partner, Liniversite Sesel, bann zil li menm, bann peser, so nou koz en pti gin taler lo la. So nou travay bokou avek bann partner ki elarzi en pe nou, plis nou lenpak, avek osi bann volonter. Lekel enn bann zil ki aktiv sou li avek proteksyon lanvironnman? Well, i annan bokou, dan kote, e sak zil i annan son spesifisite, parey ou konnen, i annan bann zil ki bann rezerv, e i annan bann zil osi ki met bokou resours pour protez sa lanvironnman ki otour zot. Me nou, spesifikman, nou travay avek Denis Island, Frégate e North Island. So, ou war zot vreman, konmsi koze, angaze dan zot demars pour ede protez lanvironnman? Sa ki enteresan, se ki ou war zot volonterman met resours, anploy dimoun, resours finansyel, lekipman, tou bann keksoz ki fodre pour zot ede protez sa lanvironnman. I annan bann zil parey Denis Island, si ou gete, ki'n partisip pour anmenn serten popilasyon zwazo lo zot zil, fer bann travay reabilitasyon, ankor pour improve sa lanvironnman lo zot zil e otour zot zil. Dan delo osi, i annan bokou bann travay ki nou fer. Taler nou pou koz proze C4 ki nou pe fer lo Frégate. So, i annan bokou, i commendable vreman pour vwar i annan serten zil e la mon pe koz dan sa ka, sa trwa zil ki nou travay avek, ki met tou sa resours pour ede protez lanvironnman Sesel. Be ou menm ou, petet, ou dimoun aktiv dan sa mouvman, sa NGO Green Island Foundations. Ki en pti pe ou background dan lanvironnman, rakont nou? Mon travay 20 an, mon travay 20 an dan lanvironnman, e mon preski touzour travay dan sa domenn. So, mon travay en pe lo zwazo, lo plant. Mon osi enterese dan proteksyon bann protected areas. Sa i en pe mon letid. Me selman, la avek Green Islands Foundation, sa ki mon war enteresan, se ki ler ou fer kote resers, parey dan pwason, nou fer bokou resers, me ki mannyer ou servi sa resers pour ede improve lafason ki ou protez lanvironnman, ki mannyer ou feedback sa resers de management bann resours pour improve proteksyon bann zil, sa osi, mon vwar i en domenn ki ase enteresan. So, ou pa fer resers for the sake of fer lasyans, par egzanp, me ki ou reservi li pour amelyor keksoz. Be letan nou koz proteksyon lanvironnman, par egzanp, lo kote Sesel, mon kapab dir, nou tann bokou bann lorganizasyon, bann NGOs, tou ki zot, wi, zot met bokou lanfaz lo proteksyon lanvironnman, me zot toultan target bann etranze. Ou konnen, par egzanp, nou konnen pour dir Sesel nou ouver avek etranze, so nou le asimil sa, enkilke sa avek nou bann touris ki vin Sesel, ki nou le reste green, nou le reste soutenab. Me lo kote bann endividi Seselwa, bann dimoun normal, eski nou pa vwar pour dir osi la i demann en pe bokou ledikasyon pour edik zot en pti pe lo nou lanvironnman soutenab, pa zet salte dan nenport, konmsi bann prodwi, par egzanp, ki nou merit servi pour ede soutenir en pti pe nou lanvironnman, eski ou krwar i annan ase ledikasyon osi pour nou bann Seselwa normal toulezour? Well, mon pa totalman dakor la, akoz si ou gete, i annan bokou, dan lepase sirtou, menm konmela, i annan bokou awareness, si mon kapab servi sa mo, mon pe rod mo Kreol. So, i annan bokou sa ledikasyon ki'n ganny vize ver Seselwa. En keksoz remarkab osi, se kantite zenn ki'n ganny enplike, kantite progranm ki'n annan avek manrmay lekol, kreasyon wildlife clubs, par egzanp, ki apre ou'n war sa ki wildlife clubs dan tou lekol, primer, segonder. Apre ou'n war bann menm manrmay ki'n go on pour zot kree zot prop NGOs, kree zot, I mean, enplike dan, i annan bokou zenn konmela ki enplike dan proteksyon lanvironnman. Lontan sa ti ganny en pe plis fer par bann dimoun ki'n ganny training dan sa domenn. Me konmela i annan bokou manrmay ki enplike. So, mwan, dan mon pwennvi, i annan bokou ledikasyon. Kekfwa osi, pa tou sa ki'n ganny akimile, ki'n ganny asimile plito. So, me selman ler ou koz ledikasyon ver touris, i tou depan ki domenn. Byensir, parey mon'n dir taler, bann dimoun ki dan tourizm, zot in tant pour servi, vwala, lanvironnman pour market en pe zot prodwi ki zot ofer. E akoz ou annan bann viziter ki pli konsyan, ki pe rod bann prodwi ki pli in tandem avek lanvironnman, then zot tant pour gear zot marketing ver sa. So, petet dan sa kote, wi, me selman mon panse pour dir i annan ledikasyon. Kekfwa ledikasyon i devret ganny fer otreman. Why not? Akoz nou pa fer keksoz diferan, angaz dimoun en pe plis, fer en pe bann aktivite en pe plis hands-on ki fer dimoun en pe pli, vwala, konsyan. Me selman taler nou a koz en pe lo bann travay ki nou fer dan lapes, mon ava koz en pe ki mannyer nou'n travay avek bann dimoun, bann partner pour fer zot pli enplike. E zisteman, nou konnen pour dir SeyCCAT, enn zot bann sours finansman, i selebre 5 an sa lannen. E zot enn bann, mon kapab dir bann lorganizasyon ki'n benefisye atraver bann grant SeyCCAT. Petet pour bann dimoun ki ankor pe konsidere, mon konnen SeyCCAT in ouver laport ankor pour bann dimoun ki enterese, sirtou avek bann proze ki annan soutenabilite lanvironnman, ki zot kapab vin devan avek zot proze, petet pour zot, ki mannyer in konmanse, si ou le sa link, sa lyen avek SeyCCAT, konmans en proze, apre konmans dezyenm, e zot tou dir mwan zot deza annan en trwazyenm ki zot in apply. Wi. Annefe, ler SeyCCAT in ganny kree, nou ti deza pe fer bann travay. Parey mon'n dir, nou mandate i plito fer ki bann lendistri i pli soutenab. E ler SeyCCAT in come on board, i ti vreman fit in avek sa ki nou deza pe fer. E depi 2018, annefe, nou'n konmans, menm depi avan, me selman 2018, nou ti annan en proze kot nou ti konmans travay avek bann peser artizanal pour ankor koz lo soustenabilite, get bann lespes ki zot atrape, mezire, koz lo konman larg serten pwason, bann keksoz koumsa. So, ler nou proze in fini, SeyCCAT in come on board, in come on board, sa proze ti deza pe ganny finanse par GEF Satoyama, Zapon. E ler in fini, SeyCCAT ti vreman fit in, bann kriter SeyCCAT ti vreman fit in. E nou, atraver sa travay presedan, nou ti'n vwar pour dir ti annan ankor bokou plis travay ki ti devret ganny fer, elarzi en pe bann scope letid ki nou ti'n konmanse. E alor, vwala, nou'n apply avek SeyCCAT. Me selman ti en kontinyasyon en travay ki nou ti'n deza konmanse. Yeah. E mannyer i ete petet prosedir atraver SeyCCAT pour zot ganny son finansman? I en pe, i ti nouvo, I mean, premye call, bon, vwala, SeyCCAT ti nouvo, e ou ti bezwen swiv en due diligence process, kot ou ti bezwen fer sir pour dir tou bann record i an ord, ou annan bann audit, vwala, ou bann kont i ganny audited, ou bann dimoun ki apply pour proze osi, zot annan en sound background, vwala, napa okenn, vwala, zot, enn ki zot fit in, konmsi ki zot leksperyans i adequate pour zot kapab manage proze. Me selman, ler i ti nouvo, ou ti bezwen pran bokou letan. Pran, pa tro bokou letan, me selman pran en pe letan pour aziste, adapte. Me selman, kwa ki ti mars dan nou lavantaz, se ki nou abitye apply bann proze. E nou sirtou en ler pitch pour bann grant enternasyonal. So, i ti en pe pli fasil pour pitch pour en grant ki lokal dan nou ka, par egzanp. So, i ti ase en prosedir straightforward dan nou ka, akoz nou ti deza konn bann prosedir pour apply bann grants. So, savedir apard ki SeyCCAT, zot annan osi bann lezot lorganizasyon deor ki pe finans zot? Annefe, laplipar bann NGO i fonksyonn koumsa, kot pour ou finans ou bann aktivite, ou bezwen rod bann grants. So, ou bezwen fer bann aplikasyon, i pa en matter kot ou zis ale dir, be ou bezwen funding pour tel, tel keksoz. Me selman ou bezwen swiv en prosedir kot ou ranpli en laplikasyon, en ler i en dizenn paz, i annan bann, ou bezwen soumet en bidze, sak aktivite, konbyen i pou koute, en timeline osi, kan ou ekspekte konplet tel, tel aktivite. E vwala, i tout en prosedir. E ou bezwen fer sir ou adhere, e apre ou ganny assess baze lo ou laplikasyon. Nou konnen SeyCCAT i vreman serye an se ki konsern son bann prosedir, sirtou rann kont. Yeah. An se ki konsern son finans, eski pour zot i annan difikilte sa? Parey mon dir ou, i en keksoz ki nou abitye, so ou konnen pour dir tou le 6 mwan ou bezwen soumet ou rapor, e ankor rapor i bezwen baze lo ou bidze inisyal, baze lo ou work plan, pour dir, OK, apre en an ou ti sipoze fini sa, eski ou'n fini, kwa ki'n anpes ou pa konplete, eski ou bidze i parey ou ti'n dir ou pou depanse, si ou'n depans an plis, eski ou'n swiv bann, akoz i annan en prosedir, si ou depans an plis, i bezwen pa plis ki 10% sa ki ou ti'n bidzete, e so ou bezwen eksplike, e ou bezwen fer sir pour dir tou keksoz i an ord, ou bann resi i balanse, so i tout en prosedir ki ase robust. E SeyCCAT i fer sa travay tre byen, tou le 6 mwan i annan zot come back pour fer sir zot cross-check. So, parey mon dir, i en keksoz ki nou abitye, so i pa'n tro en problenm pour nou. Kwa zot premye proze ki zot in fer avek SeyCCAT? Premye proze, parey mon dir, i en proze dan lapes. So, nou'n fer en assessment serten pwason ki nou'n apel bann pwason of local concern. Akoz nou'n apel sa non, se akoz, ou konnen souvandfwa dan lapes nou get bann pwason ki pli komersyal, nou get bourzwa, nouget, zob. Me selman i annan bann pwason ki pe ganny lapes, ki swa zot pe disparet, akoz zot in fini ganny dir pour dir zot pour lo nivo mondyal, vwala, zot popilasyon tre minim, oubyen swa zot groser ki pe ganny atrape pe kontinyelman redwir. So nou'n anvi get en pe serten, nou ti annan en ventenn lespes ki nou ti'n anvi gete. So ki nou'n fer atraver sa travay, se ki nou'n travay avek bann dimoun lo bann landing site, bann landrwa kot pwason i antre, Bel Ombre, anvil, Cascade. Cascade i en very interesting landing site, avek Anse Royale. So, i annan bann dimoun ki vann pwason, oubyen ki travay avek bann lasosyasyon, ki zot nou'n train zot pour idantifye. Me selman bokou zot ti deza bann peser, so zot konnen ki zot pe fer, pour idantifye e mezir serten sa bann pwason. E alafen pour nou gete ki trend. Eski groser sa bann pwason i pli pti ki avan? Eski zot, ki sezon, par egzanp, kan nou pe atrap plis sa bann pwason, zis pour donn nou en pe en lide ki pe pase dan lapes sa bann pwason. E nou, apre ki nou'n fer, nou'n al prezant sa letid avek bann peser zot menm, pour dir, gete, pour en lespes parey Vieille Plate, par egzanp, eski laplipar bann pwason ki nou pe atrape i pa anba 40 santimet, i pa anba son size maturity, eski i en pwason ki zot ti ava konsidere dan lefitir pour large, pour large pa anba en serten santimet, let's say 40. So nou ti annan bann diskisyon koumsa, pour konmans adopte bann mezir soutenabilite. E byensir, tou sa la i volonter, akoz i napa lalwa ki obliz zot large. I pa ankor vini, SFA i ankor pe fer serten travay. So, ti en proze, dan sa proze nou'n get en pe sa. E alafen, nou ti pe plan pour al kot gouvernman pour dir, be, OK, vwala bann mezir ki peser i dakor pour konmans fer, zot menm volonterman, vwala, pour rann zot lapes en pe pli soutenab, akoz nou pe koz lapes artizanal la. So, savedir sa letid, eski i montre zot pour dir, wi, serten lespes pwason i kapab, si pa ganny kontrole, disparet, fini? Well, i pa zis nou letid, nou letid ti ganny fer over a short period of time, selman i annan bann lezot travay osi ki'n ganny fer par lezot dimoun, ki montre pour dir i annan serten pwason ki preski disparet. Menm ler nou konmanse, i annan serten pwason ki nou ti krwar nou pa pou vwar, me ki nou'n vwar. Par egzanp, lekel? Par egzanp, Vieille Gonie, nou ti krwar kekfwa lo Mahé Plateau ou pa ti pou atrape, ou flambaz, par egzanp. I en lespes ki'n ganny bokou, ki'n ganny bokou, vwala, vwala, ki'n ganny lapes bokou lo Plateau Mahé, akoz lapes artizanal i ganny fer otour bann zil lo Plateau Mahé. Me selman nou'n vwar, me selman an pti, pti git, e sa vye ki la, sa? Wi. Wi, li menm. E groser osi, groser i redwir konpare. Akoz ki nou'n fer osi, se ki nou'n konpar avek bann letid ki'n ganny fer dan lepase, avek bann rikord lapes, e bann travay i montre pour dir definitivman groser pwason ki pe ganny atrape i bokou pli pti ki avan. E bann rezon i obvious. Be Wilna, ou konnen la nou pe koz petet zot proze ki zot in fer, well, zot in fer zot par, byensir, wi, pour al ver bann ki dan sa lendistri pe lapes, bann peser. Me par kont, lenkyetid oubyen lafreyer Sesel, se ki nou annan nou en open fishing policy kot ou annan ou bato, ou kapab al lapes, mon annan sa ki pour mwan, mon kapab al lapes, lwazir, ki li osi, i pa pe met otan kontrol. Menm si peser i kapab dir pour dir nou deside pour nou pa lapes bann ki pa anba 40 santimet, me par kont, mon ki annan mon bato ki al lapes, mon pa dan sa ledikasyon, as long ki mon pe lapes kantmenm 20 santimet, en pti baba pwason, mon kapab dir, pour mwan i OK, i normal. Dan sa ka, eski ou krwar zot pe lager sikse oubyen lager anven? Pa ditou anven, akoz tou pti lager i en lager. Me selman, vwala, i annan bokou peser in fer resorti byen sa. E nou totalman dakor. Me selman, fodre nou konmans somewhere. I annan bann plan ki SFA pe met an plas la, pour konmans regard, annan en framework pour get tou kategori peser. So, this is coming up. Be selman, an atandan ki gouvernman pe fer zot travay, nou osi nou anvi kontribye. E nou kontribisyon i vin par konmans travay ek bann peser artizanal pour zot, kanmenm nou pa konmanse, me selman at least nou konmans panse pour dir lapes i bezwen soutenab, i pa kapab free access, e nou pa pou kapab soutenir li over the long run si nou kontinyen koumsa. E nou totalman dakor pour dir i annan lezot akter ki pa pe zwe zot rol. E keksoz osi ki enportan konpran pour dir, get pwason ki ganny anmennen ater, i pa the whole picture. Akoz la nou pe get pwason ki ganny lapes. Me selman, i osi egalman enportan get pwason ki dan delo. So, ou bezwen get li around, konmsi, holistically. So, bann letid, stock assessment osi, i pou enportan. E osi, travay avek peser i one side of the coin. So, peser i lapes, me pwason i ganny anmennen ater, e dimoun i aste. So, i osi enportan pour get konsomater, lafason ki i konsonm pwason. Sa osi, i bann lezot laspe ki devret ganny gete. So, vwala, i pa en travay all round, me i en konmansman, i en kontribisyon to sa ki gouvernman i anvizaze fer. Be, Wilna, par egzanp, si dizon, ozordi la, ou pe dir nou pour dir, ou'n montre nou, par egzanp, en lespes vyey ki zot ti konsernen avek, ki kapab, li osi, tre an danze disparisyon. Petet pour en dimoun dan lakour i kapab pe wonder, be akoz ki Wilna pe dir nou sa? Wi, petet, nou koz bokou sanzman klima, dimoun i kapab dir pour dir nou lanmer i pli so, sa bann vyey in al pli lwen. Petet enn bann rezon ki dimoun i kapab asosye avek. E i annan bokou dimoun ki dir sa bann pwason i kapab pe disparet akoz nou pa konn zot lifespan. Nou toultan krwar, par egzanp, si mon lapes en bourzwa, sa bourzwa in vin sa groser dan 2 semenn, oubyen dan 1 mwan. Petet, ki bann lenformasyon ki ou annan, par egzanp, pour fer dimoun konpran, pour dir, look, mon pe edik ou pour pa fer li, oubyen si ou lapes lwazir osi pour vin on board dan sa progranm pour nou protez nou resours, akoz si ou lapes en pti pwason sa grander, sa pti pwason sa grander i pa ankor matir pour li reprodwir, e si ou pe lapes en ventenn, savedir ou pe detri bann ki pour demen reprodwir. Konmsi ki, par egzanp, donn en lenformasyon, par egzanp, en lespes pwason, konbyen tan i pran pour li ariv matirite, ki nou kapab konsonmen, konmsi son lifespan, dizon. Well, ler ou get vyey, par egzanp. Vyey, i pa bann pwason ki deplas otour, konmsi i pa parey karang. Pa en pwason ki pou deplase, so, bann divers, sirtou ler i al dan lanmer, zot pran menm kliyan serten landrwa, akoz i annan serten vyey la, zot en pe reste en pe menm landrwa, so ou konnen pour dir. E zot vin bann pwason bann pli gro, parey bann, sa ki nou apel giant grouper, vyey krab, lot zour nou ti export enn ki over 1 met. So, i bann pwason ki viv lontan. E zot rol dan lanmer, dan lekosistenm, i vreman, vreman enportan. Parey mon'n koz lo diving, so i vreman enportan pour dive industry. E bann vyey, zot, parey mon'n dir ou, zot annan, zot vin gro, e zot annan en long lifespan, zot pran en bon pe letan. Parey mon'n dir ou, en vyey plat, i posibleman matir ant 45 a 50 santimet. Matir. Konmsi la nou pa pe koz lo laz, nou pe koz lo zot grander, groser. Pour li kapab reprodwir. OK, alright. So, ler ou mazin 50 santimet, i deza en gro vyey, ou war. So, vwala, apre osi, vwala, difikilte akoz i annan sa en pe sa retisan pour larg serten pwason, akoz ler en vyey 40 santimet, i deza en gro pwason e son valer komersyal i deza ase eleve, ou war. So, i annan en pe loss of livelihoods la. Ankor, ler nou pou bezwen, ler gouvernman pou adres sa bann keksoz, nou bezwen byen get ladan, akoz nou pou bezwen get en pe ki ler peser i larg sa bann pwason ki zot forgo akoz, ou konnen, zot pe perdi, zot pou perdi reveni. E bann lespes parey karang, parey ton, zot reprodiksyon en pti pe pli vit ki bann, i en pe pli vit, e zot deplase, zot al, konmsi zot migrate, zot al en pe partou, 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 vwala. Be what about apard bann lespes pwason, nou annan bann lezot lespes lanmer? Par egzanp, nou pe tann bokou pe aksan la pe kriye lo banbara. Wi. Ki, zot, ou pa'n fer letid lo sa bann lespes? Non, nou pa travay dan banbara yet. So pour le moman nou travay dan, vwala, zis pwason. Banbara osi, vwala, i annan bokou konsern lo soutenabilite sa lendistri, me i pa en keksoz ki nou pou diskite. OK. Apard ki lapes, ki lot proze ki zot in fer? Dezyenm proze ki nou fer avek SEYCAT, se pour fer en assessment marine lanvironnman otour fregat. Fregat, li, pour bokou lannen, in travay, vwala, lo son lanvironnman teres. Ou konnen, parey fregat i annan dernyen popilasyon magpie robin, fregat i annan en lanvironnman ase enteresan, i annan bann skorpyon, i annan tenebrionid beetle, ki en zensek ki andemik lo fregat. Zot in fer bokou travay restorasyon ankor pour improve the tourism product ki zot ofer, me zot ti napa ase lenformasyon lo ki pe pase dan zot lanvironnman marin. So nou, atraver en proze avek SEYCAT, nou'n anvi ed fregat, nou'n anvi travay avek serten partner pour get en pe ki annan dan lanvironnman marin otour fregat. E ki mannyer i zot lanvironnman marin fregat? Well, eski i ris, i soutenab, oubyen i osi en pti pe dan danze? Ou konnen, partou, otour bokou bann zil Sesel, laplipar, en gran parti bann zil, i annan massive bleaching depi dan bann lannen, vwala, en bon pe lannen, depi dan bann lannen 2000, i annan de trwa episode bleaching. So, fregat pa'n ganny eparnye. Me selman an gro, i en lanvironnman ki ankor ase entak. So, i annan bann resif ki ankor ase ris. E nou ki nou'n fer, nou pa'n zis vini fer en resers, nou pa'n zis vini, nou'n map, me selman ler nou'n servi en pe bann teknolozi, so nou'n servi teknolozi 3D pour map en pe bann resif, annefe. Akoz nou ti anvi fer li en pe pli enteresan, pa zis fer resers, me osi servi bann lenformasyon ki nou annan pour ledikasyon. Vwala, kot nou'n anmenn University of Seychelles on board, nou annan en etidyan ki'n servi bann lenformasyon ki nou'n anmase anba delo pour li fer son thesis, so in vin lo teren avek nou, e in fer en proze apartir bann lenformasyon ki nou'n anmase. E nou pe osi la travay avek Minister Ledikasyon pour kapab share en pe sa bann lenformasyon ki nou'n anmase avek bann manrmay lo La Digue. Savedir sa i enn bann video ki zot in filmen, Wi. dan vizinite fregat. Wi, sa i otour fregat. Konmsi sa koray, montre ou pour dir en koray ki vivan sa? Non, i annan bokou, well, i annan en parti la, kot ou war sa bann rumbles ater la, i bann koray ki'n ganny bleached, e apre ki'n kase. So, parey mon'n dir ou, i annan en bon pe bleaching, me selman konpare avek serten lezot zil, fregat i ase entak. Me ki mannyer i ete, ki dernyen fwa zot ti al laba, ki mannyer ou pou dir ozordi, eski i pe refer oubyen avek sa sanzman klima, i pe kontinyen bleaching? Nou'n fek konmans proze, so nou'n fer de sesyon la, so toulede de fwa 6 mwan konmsi, akoz ou selman kapab dive dan letan kalm. So nou pou ale byento, mwan prosen pour al refer en assessment, me i ankor, pour koz lo rekiperasyon, la i ankor en pe tro boner. Tro boner. E i en landrwa kot nou kapab dir touris i enterese pour plonze, pour vwar en pti pe zot lanvironnman? Wi, e fregat i annan son kliyantel, i annan ki vin espesyalman pour dive, e fregat, otour fregat, mon pa konnen si ou konnen, i osi en sit ki enportan pour lapes, pour lapes artizanal, i annan bann peser sorti La Digue, Praslin ki vin, menm Mahé ki vin lapes, ki al lapes fregat. So, i osi enteresan pour lapes. Konmsi pa, me bann proze eksitan, konmsi pour ki mannyer ou vwar? I mean, nou grateful ki nou kapab fer sa bann travay avek SeyCCAT, ki SeyCCAT i kapab siporte. E lavantaz avek sa, se ki i en fon ki lokal, so i en pe pli fasil pour pitch, e ler ou funder i lokal, zot osi konpran spesifisite lokal. Akoz parfwa, ler ou apply bann funding enternasyonal, e zot annan serten kriter, par egzanp, zot demann ou pour enplik bann fanm, par egzanp, kot ou annan plis sa gender balance. Me selman ler ou travay dan lapes, lapes i en male dominated sector. So, i en pe difisil pour fer ganny konpran pour dir, i annan zis zonm pe lapes, i annan zis zonm pe lapes. So, lefe ki SeyCCAT li lokal, then li konpran. Konpran son lanvironnman pli byen. Wi, vwala, i konpran spesifisite Sesel, spesifisite lokal, e ler i annan serten kriter ki ou bezwen eksplike, zot konpran what you're talking about. Be wi, annan bann peser ki ou travay avek, ki zot lopinyon zot vizavi sa resours lanmer Sesel? Eski, par egzanp, bann ki'n la lontan, eski zot vwar li ankor parey, i annan sanzman dramatik, zot annan lafreyer, ki zot eksprimen zot bann peser? Well, laplipar, mon pa pou kapab dir ou pour tou peser, me parey mon dir ou, nou'n fer bann meeting dan bann distrik. So, bann letid ki nou'n fer, nou'n prezant zis avek peser, so nou'n ale dan bann distrik Glacis, Cascade, Baie Lazare, en pe partou, akoz parey mon dir ou, bann dimoun ki annan mas lenformasyon ansanm avek nou, i bann dimoun ki dan kominote. So, ou apel sa citizen science, kot se ou sitwayen ki partisip dan anmas lenformasyon syantifik. E zot, byensir, peser i dir ou pour dir, be gete, pa parey avan. I pa parey avan, zot bezwen al pli lwen pour ganny menm kantite ki zot ti pe gannyen avan. Pli so, tousala, mon tann, i annan zot ki dir. Wi, e zot rekonnet pour dir pwason i pli pti ki avan, sa, bon, vwala, tou peser i dakor lo la. E zot vwar, zot konpran pour dir i annan serten keksoz ki devret ganny fer. Me anmenmtan, parey ou'n dir avan, pour dir lanmer Sesel i ankor en free access. So, i ankor, vwala, nenport ki dimoun, menm ou si ou annan ou pti bato, ou kapab still sorti, so napa sa, pa ankor annan, me i pe vini bann regilasyon lo la. E tou peser i rekonnet pour dir bezwen annan serten travay. Nou pa pou kapab kontinyen access sa resours parey. Me ankor, i annan diferan lopinyon. Menm, i annan dimoun, annefe, i annan peser ki deza pe large, i annan peser ki deza konnen pour dir, gete sa bourzwa i tro pti, mon pou large, mon pa pou anmenn ater. Apre, i annan osi bann diskisyon pour dir, be kanmenm ou large, ou'n fini anmenn li anler, e ou konnen, bann pwason, sirtou bann vye, i ganny sa, what you call barotrauma. So, zot ganny, akoz ou'n tir zot dan profonder, then zot, Sa ganny parey en sok. Wi, vwala, ou konnen, ler ou aste pwason ki son bowel in sorti, so zot ganny barotrauma. Me selman i annan bann travay ki ganny fer ki montre ki pour dir ou kapab large. E parey mon dir ou, peser i rekonnet pour dir i annan serten travay. Me ankor, i annan serten kategori peser ki panse pour dir, be si mon pa pran, en lot dimoun pou pran, e sa osi i relye avek sa free access ki nou'n koz lo la. So, i annan divers lopinyon, me mwan, dan nou travay, mon rekonnet pour dir laplipar i konnen pour dir i annan serten keksoz ki bezwen ganny fer. Zot rekonnet sa. Zot pe apply en trwazyenm proze, wi. I lo kwa sa enn ankor? Touzour lo lapes, kekfwa mon pa pou donn tro bokou detay akoz ki i anba review, me selman, ki mon kapab dir se ki pou build lo bann travay ki nou'n deza fer. So, pou kontinyen travay avek peser, pou en pe elarzi lo bann travay ki nou'n deza fer avek peser. Taler mon'n koz en pe lo ki i enportan pour pa zis get sa ki ganny anmennen ater pour get dan delo, so i pou en pe bann travay dan sa zanr. So, yeah. So, sa vedir konman en bann lorganizasyon ki'n benefisye atraver bann proze SeyCCAT, eski par egzanp ou pou konsey dimoun pour al tap laport SeyCCAT si i annan en proze ki annan pour fer avek soutenabilite nou lanvironnman? Definitivman. E SeyCCAT i pa zis fund proze dan soutenabilite, i annan diferan kriter, i annan proteksyon bann protected areas, i annan biznes, bann biznes ki promot blue economy, i annan diferan kriter, mon pa pe recall tou la. So, e SeyCCAT pa fund zis lorganizasyon, i fund osi bann endividi, ou konman en Seselwa, si ou anvi fer okenn travay dan lekonomi ble, ou ledikasyon. So, ou kapab apply avek SeyCCAT pour ganny en pe funding pour osi fer ou par, fer ou kontribisyon. Yeah. E ou santi ki sa sipor ki ou'n gannyen avek SeyCCAT in ed zot pour fer sa ki zot ti ava anvi fer? Definitivman, akoz parey mon'n dir avan, i fit in avek nou mandate, i fit in avek bann travay ki nou deza fer. E SeyCCAT i, vwala, i en funder ki nou'n apresye travay avek, e fasil pour relate avek bann dimoun dan SeyCCAT, so nou konpran byen bann kriter, so definitivman, vwala, nou devret ankor. E i en sans osi pour bann pti lorganizasyon, pour bann endividi, parey mon'n dir, pour kapab zwe zot rol, vwala, fer zot par osi, en. E zot menm zot Green Islands Foundation, ki zot plan pour lavenir? Bon, nou plan i pour vwar, pour dir lendistri tourizm ki benefisye ek lanvironnman, e lendistri lapes ki benefisye ek lanvironnman marin, i osi partisip dan proteksyon sa bann lanvironnman ki zot benefisye. So, si lapes li, i kapab, dan sekter lapes, nou kapab pran, vwala, pwason of a certain size, nou osi bezwen kontribye pour sa pwason ariv sa groser. E menm prensip dan tourizm, si nou servi sa lanvironnman pristine otour nou bann zil, pour nou kapab ofer sa nou bann kliyan, nou bezwen fer sir osi ki nou lenpak, lafason ki nou konsonm nou lanvironnman, i pa detri li. Pour nou terminen, Wilna, nou konnen ozordi le 16 Septanm, i lazournen mondyal ozonn, e i annan bokou koze ki nou ozonn soule rakoursi akoz resofman later, konportman imen, ki mannyer nou pe detri nou later. Me par kont, i annan bann endividi ki pa le tann nonmen sa zafer sanzman klima, zot dir sa i natir, bezwen recycle son lekor, i en prosedir normal. I annan ki dir pa egziste sanzman klima, resofman later, me menm si nou pe vwar vizyel kot bann ice pe fonn, dife pe pran Kaliforni, Oregon, Ostrali, partou, kot delo pe monte en pti pe partou, ki ou, anfet, ou pozisyon, eski ou believe dan sanzman klima, ou believe dan lanvironnman ki pe sanze? Brefman, ki ou opinyon? Definitivman, lanvironnman pe sanze. Vre ki sanzman klima i en prosesis natirel, me nou bezwen rekonnet pour dir zonm in akseler tousala, in kontribye pour fer ki kous ozonn i pli, vwala, i degrade, e ki klima, akoz ou konnen sa ki nou fer, i annan lenpak lo klima, bann dife, bann malad osi ki nou pe gannyen. Egzakteman, vwala, nou pa pou koz lo la, me selman lefet ki zonm li in antre dan lanatir tro bokou, in vin pli pros avek bann wild animals, par egzanp, sa osi i kontribye pour bann pandemik, me selman lo sanzman klima, se ki nou lenpak in akseler en pe destriksyon. Me letan ou war bann pei, par egzanp, Letazini, en gran pei, par egzanp, en prezidan parey Donald Trump ki ankor deny napa sanzman klima, e ou al Brezil, kot ou war en prezidan ki dir avek son pep, antre, lafore Amazon i pour nou, fer sa ki zot le, plante, kraze, i pour nou, ki la, nou pran Amazon konman nou lemonn, nou kapab dir, ou konnen, me ki nou annan bann dirizan ki pa angaze, ki ou pa santi en lafreyer pour lemonn? Well, be definitivman, mon krwar nou tou nou devret per, akoz i annan konsekans konsiderab. Amazon, pour bokou lannen, ou konnen, li ki pe absorb tou sa bann karbonn dan lemonn, akoz Amazon, parey mon'n dir, i the lungs of the world. E ler ou konmans met presyon lo, akoz lafore dan lemonn antye in redwir konsiderableman. I pa zis Amazon, i dan bann Southeast Asia osi, ki ti annan bann gran fore ki zot in ravaze pour kapab fer bann gran plantasyon. Me ankor, tousala i ganny driven par konsomasyon. Konpran? Palm oil is a big thing now, so nou'n tir lafore pour plant palm, pour lendistri palm oil. So, ankor, vwala, lenpak i tro bokou an menm tan. E nou pou, byensir, i kler akoz nou vwar sa bann extreme weather conditions. Mon mazinen ki petet i ava, konmsi koze, sa kou i imen, sirtou nou bann dirizan lemonn ki zot merit premye dan sa batay, me ki letan ou war zot pe vir ledo, pe dir napa, pa egziste, ou dir zot, Senyer Bondye, kot nou pe ale? Me selman i pa zis dirizan ankor, nou endividyelman, bann pti keksoz ki nou kapab fer pour redwir e pour kontribye, pour dir i reste, akoz, vwala, bann dirizan is one thing, nou osi nou bezwen fer nou par, yeah. Wi, la, mon pou dir ou mersi pour vini ozordi bomaten, e mon swet ou bonn sans, mon konnen zot pe apply en trwazyenm proze avek SeyCCAT. Mon swete ki keksoz i pas byen, ki zot reisi dan zot laplikasyon, e ki ou kontinyen zot bann proze pour, si ou le, anmenn ledikasyon dan soutenabilite nou lanvironnman, ki mannyer nou pou servi lanvironnman dan en fason pli friendly, ki swa toulezour, ki swa pour nou ganny nou biznes, nou ganny pen, me ki nou pa kit en lot deryer, konmdir koze nou met kanmarad halfway, ki nou zanfan, nou pti zanfan, ayer pti zanfan, ava osi rezouir sa lanvironnman. Definitivman. Mersi bokou, Wilna. Mersi. Bonn zournen.